Eligidori mannus, Pigliaru, Ganau. No parit fàtzili de arresorvi su problema de chini nd'at a pigai su logu de Napolitano. Su chi scieus est chi in Sardìnnia ant a votai de seguru su guvernadori Frantziscu Pigliaru e su presidenti de su Cunsillu Giuanni Frantziscu Ganau. Su cabu de Stadu nou at a essi elìgiu de su Parlamentu in sètzida alladiada a is rapresentantis de is regionis. A s'ìsula spetat un'àteru votu puru, su de tres, chi at a essi espressada de sa primu fortza de minoria in àula e po immoi bida dus possìbilis elegidoris, Ugo Cappellacci e Perdu Pittalis. Sa Sardigna tenit duncas tres eligidoris mannus, ddus at a votai su Cunsillu regionali in sa sètzida de mèrcuris bintunu de gennàrgiu a is cuatru e costumàntzia bolit chi siant inditaus su guvernadori e su presidenti de s'Àula. Dogna onorèvoli at a podi espressai duas scedas e seguru s'avesu s'at a respetai custa borta puru sena spantus de s'ùltim'ora. Su mistèriu prus mannu abarrat po s'eligidori de is apostus, difatis de norma si votat su cabu grupu de su primu partidu, però po Forza Italia Cappellacci fiat su candidau a guvernadori, intamis chi cumenti esponenti iant nomenau a Pittalis. Su Cunsillu regionali est duncas abetendi sa litra de su presidenti de sa Càmara Laura Boldrini, chi partendi de oi tenit cuindixi dis de tempus po pediri a is regionis is nòminis de is rapresentantis scioberaus. Is formalidadis de dònnia manera ant a essi atzelleradas in bista de sa primu votatzioni fissada po su bintinoi de gennàrgiu. Carbònia, elevadoris iscussertaus in su spidali Sirai. Elevadoris de su spidali Sirai in Carbònia totu segaus. Chi in su Santa Brabara de Igrèsias is istrobus funt amanniaus po no podi lompi cun is elevadoris a is pranus artus, Cun is elevadoris de su Sirai no est chi andit mellus. Una borta propassada s'intrada noa noa, difatis, fait de si ddoi perdi in su trepòliu de cussu logu. Infati funt cincu is elevadoris, ma totu segaus. Imprantus nous chi no si cumprendit po cali arrexoni no siant postus a funtzionai, chi strobant meda siat a is passientis siat a su personali, chi fatu fatu agatat is elevadoris destinaus a dotoris e infirmeris ocupaus de is abisitadoris puru, e de is passientis chi si movint a intru de s'uspidali. Regioni, po arresparmiai si ndi bogant trasportus. Sa Regioni at a arresparmiai dus milionis e sexentumilla eurus boghendindi unas cantu lìnias de trasportu adopiadas intre postalis e trenus. Nd'ant a essi bogaus is servìtzius Arst chi tenint sa matessi lìnia cun su trenu in su tretu Casteddu-Tàtari, Casteddu-Su Masu Aeroportu e Tàtari-Biddanoa. Custa est sa primu sceti de una reapariciada prus manna meda de totu sa banda de su trasportu pùblicu locali, narat s'assessori a is trasportus Massimu Deiana. Su provedimentu, aprobau de sa Giunta, tenit in conca de ndi bogai is isperdìtzius. Is servìtzius de trasportu in is arrugas ant a depi essi pentzaus po unì su territòriu regionali e locali a is lìnias ferroviàrias gràtzias a is tzentrus intramodalis. Urbanìstica, resursas a is comunus. S'assessori regionali a s'urbanìstica Cristianu Erriu at amostau is diis passaus a sa de cuàturu commissionis ghiada de s'onorèvoli Antoni Solinas, de su Partidu Democràticu, cantu capit in sa finantziària po sa banda urbanìstica. A pesai de su difìtzili cuadru cumplessivu de sa finantza regionali, at nau Erriu, eus bòfiu donai unu sinnali pretzisu a is comunus, donendi prus arresursas po sa pranificada de su territòriu, de is pranus urbanìsticus a is tzentrus stòricus e ponendi po sa primu borta sa recualificada de is làcanas tzitadinas. Sa primu mesura aberu, at aciuntu s'assessori, at a essi pròpiu s'agiudu a is comunus chi depint acabai de defini is pranus urbanìsticus e faineris, non cun dinai sceti ma fintzas allonghiendi sa data de scadèntzia de sa legisladura de antis, chi est su trinta de làmpadas de su duamillaecuindixi, donendi tempus fintzas a su trintunu de Paschixedda de ocannu e cun s'isperu chi su tanti de dinai postu siat impreau totu. Unu de is fatus prus innovadoris est su chi pertocat is làcanas tzitadinas, eus a agiudai is comunus in is fainas po programmai, at annuntziau s'assessori, gràtzias a un'emendamentu de sa Giunta chi tenit s'idea de agiudai is comunus a allichidì cussas zonas in is orus de is tzitadis chi funt mali cuncordadas e fatu fatu lègias, chi no agatant logu in is pranus urbanìsticus. E custa una manera po s'acapiai a sa Lega Natzionali inghitzada de su senadori Renzo Piano e de su grupu de traballu suu fatu de giòvunus architetus. Ammosta de Sarbadori Filia. Sarbadori Filia, artista de Carbònia, conchistat sa Galleria Arreposu, aici si narat su museu postu a intru de minas antigas e oi tramudadas in logu de cultura, in una tzitadi tedesca de sa Renània Setentrionali in Germània. Is òperas de sa mosta personali de pintura, Logus po su spìritu, ant abarrai aparadas fintzas a su binticuatru de gennàrgiu duamilla e cuindixi in su museu. Dìcia manna po sa sceda de sa tzitadi tedesca cumenti a logu po aparai is obras de s'artista de Carbònia at espressau s'assessori comunali a sa cultura Loriana Pitzalis. Sa tzitadi tedesca, difatis, s'agatat in su matessi territòriu de Oberhausen, tzitadi cun sa chi Carbònia tenit una relatzioni forti giai de trex'annus e chi est sa mosta de Filia agiudat a afortiai. Carbònia, stasoni de baddu duamilla e cuindixi. At a inghitzai domìnigu dexiotu de gennàrgiu a is otu de a merì, in su Teatru Tzentrali de Carbònia, sa stasoni de baddu duamilla e cuindixi cuncordada de s'assòtziu Entis Localis po su spetàculu paris a su Comunu. Su primu atòbiu est su Passe su Tempus de sa cumpangia Naturalis Labor Flamenco Lunares. S'intentu de custu spetàculu est su de proietai su spetadori in is atmosferas flamencas, cun rìtimus avolotaus e melodias poèticas. Su grupu de su Passe su Tempus est fatu de professionistas italo-spanniolus de livellu artu cumenti a José Luis Selguero.